এই 4 তারিখও যে রবীন্দ্র ভবন যে ঋতু রিবাनि बडिगार बाय जा किसा मिसा दागालायमानि पातिमोन नुगै ससियेल मिडिया गोबां एफेक्ट गै दं आमना तै निनि रिएक्सन बमहाय पुइलानो ani ana hamdana no khulumya foro teno media rangno ang wansukmaya media rok tini ano faima kisuna hinai haifan no hambai kwbangma to ang viral nukha ang puila nukphuru kuna suk kunong jaga bwkhao emneka ang asuk abono nama nailia kwbang boro ano call bo khaikya ang mia kwbangma boro ano call khaikya hingke actually ang abon tui kisa clarify khaimo sungo kuna suk negative ta mansuk badi program ni paithak jora hingke ang puilan sajak chini organizer no je ano kisa Rito Riba malar di tang himalang Rito no belai hamjago norok ang bini bagai kwbangma jaga bini chamung chapkha jefuru juteno dupu lagi abo hingkai abaga ang kisa gana o nuginai bobai pik nana muchungmani hingkai last paithak jora hingkai abono tui kwbangma borok question rok khaio tangai damani khe tangai ar thangi tong tangai bono sak mania actually abo haiya norok khanai nari kam khe sawono ang kisa tabu kisa training choli tongo blog rok na kisa blog bo khagya last paithago ang jefuru chin Rito Riba program paina bwkak thangi tongo ang organizer sajak ar malai denai fiaba sung malai no scope malia abo main bagge ang tamangkha last step no jeto ang bonasuk hamjago kisa sakbai thang mansuklia je an biskang kwbangma camera tongna hanai gang kisa aro kwbangma borok bo kajak nukha nini chini Tripurani MDC rok borok thangka ang kisa khatoi thangmani jeto ang madino perform khaikeba hingka ang sakbai thang kisa bo mohagi ping na nagani hingka azorao Rito bo bini gana concentrate khai tongna bijing na bo ekdom bini bijing hingka tei je bini bouncer bini bokon duskri karon bo bini je niyono bo follow khai tongo hingka ajago angbo ani muchung to ani sakna asake excitement ni thaka ang niji pongui thangsibo je ang khoroksa ang bo rwchabnai hinai hingka borok to kaisa star ga star rok bai kisa sung malai na muchungo hingka abo haini mansoki thangmani kintu malai ni kuno scope malia abaga last time ang kisa pik na manase norok omona asuk viral ta khadi tang himalaya jotono jani thik tongo aro kebini bul kri tomungno ang stage o kisa kamani ani chayeng thok please nakardi ang nakar sono wangma nung baibak sakawma haste or sapnai tongo mosanai tongo tei tamnai rok tongo amna tei nini brokni bagai nung tamo message rwna muchung ani kaisa message mono tomungno haste ni rwchap kwrwng tongo haste ni mosakrang tongo borno norok ringo je perform khlaipai dinai hingka borni kaisa no wansungmung je chungno je father ni je artist phainai je star rok phainai borok kisa malin sujok bwskang rogo khaike belai janai karon borok thango sur perform khaina bagi simia borok malin muchungo jeta ang belai muchungkha gabaga ani kaisa request je organize khainai rokno agini simino khai tongo je khainai rok fiaba mohai kuno phono platform maya chini Tripurani artist rok malai sujung maya hangka bagai je bwskango je khainai rok please ani kaisa request norok o artist rok bai phaten artist rok kisa kok saradi haike kisa handshake pano khairi haike kisa pik phana naran sujog khairi karon borok wansugui thango je sing bo kisa kokma sound gaje artist je mamalai hangka je jara jar fan tongnai rok borok tebo mane muchungna borok gaung gunai ani mono request tongnai je norok please Tripurani je artist rok no kisa sa care khainai borok baksa phano kokrok sake belai chao nini tabungni fan rongna nang tam sana musung nana hangjoi tongnai rongna ano je hamjak tongnai no black na hambai tabu jorang norni hamjung tongmagi no gano rwchabo jora furang rwchamung rok bwkhabai thango phiaba norni comment mangha ke da Manik ni rwcham khana tong kan belai kha thangsai phai gam bagai chini kok borok rwchap thinio norni se belai support kabang gandor namon koinai please norok asuk mono viral ta khaisidi positively wansukdi jotono jani thing tongo hingka ajago ang mono koina muchungnai norok Rito no bo hamjakdi tangai himala bo kaisa rising star ang bono hamjago tekeshok sana muchungo borok no jodi hamjak hangkai chini bubagra sama tongo agar किसी को प्यार करते हो तो दिल से करो ang Rito no bwkhabai hamjago tai bono lamsugo tai bono kaiton than dianai je bo kaisa chin notice nengai India ni kaisa Bollywood to bo chance manthon Rito no asung sanai Rito I really love you and you the very good singer hingkai asung sanai Rito love you to all everyone